Buenas noches, guardianes de la oscuridad, y bienvenidos a un rincón donde las sombras cobran vida y los ecos del pasado se niegan a morir. Prepárense para adentrarse en una leyenda nacida no de la pena, sino de la crueldad más fría y calculada. Un relato que se arrastra como una serpiente venenosa por los vastos y solitarios llanos de América Latina. Es una historia susurrada por el viento que se cuela entre las sabanas, temida por aquellos que osan caminar solos bajo el manto de la noche estrellada. No es un fantasma que lamenta un amor perdido, ni un alma en pena que busca redención. Esta es una sombra que castiga los pecados más oscuros del hombre, con un silbido que no solo helará su sangre, sino que lo perseguirá hasta el último aliento. Desde las profundidades más inescrutables del folclore venezolano y colombiano, emerge una figura cuyo nombre provoca escalofríos, cuya presencia es anunciada por un sonido peculiar, un llamado enigmático que confunde la mente y aterra el alma. Su melodía se eleva y desciende, un acertijo mortal que define la distancia entre la vida y la muerte. Hoy, nos atreveremos a desenterrar los huesos de la historia, la maldición y el terror inefable de El Silbón. Sientan el viento, escuchen el eco. Él podría estar más cerca de lo que creen. En un pasado no tan distante, donde el sol se derramaba inclemente sobre las vastas y solitarias extensiones de los llanos, y la vida era una lucha diaria por la supervivencia, crecía un joven llamado Florencio. Pero Florencio no era un niño común, ni un joven corriente. Desde su más tierna infancia, la vida lo había mimado con una indulgencia excesiva, y la crueldad se había arraigado en su corazón como una maleza venenosa que ahoga todo a su paso. Era un muchacho de alma podrida, caprichoso hasta la médula de sus huesos, y su temperamento era tan volátil e impredecible como una tormenta de verano que arrasa con todo a su paso. Nada, absolutamente nada, le era negado. Su relación con su progenitor era un reflejo distorsionado del amor filial, una amarga mezcla de desprecio por parte de Florencio y una dependencia enfermiza. El padre, un hombre de campo, curtido por el sol y el trabajo duro, amaba a Florencio a su manera, con un amor incondicional que a veces rozaba lo ciego. Pero ese mismo amor, esa misma entrega sin límites, solo alimentaba la bestia oscura que crecía sin control dentro de su hijo. Florencio se sentía superior a todo y a todos, intocable, un señor absoluto en su propia tierra y en su propia vida, a pesar de no ser más que un muchacho imberbe. Un día, la excentricidad de Florencio, su capricho más oscuro, alcanzó un nuevo y aterrador nivel de depravación. Cansado de la comida común, de los guisos y las carnes que le servían a diario, le exigió a su padre que le preparara un plato con las vísceras de su presa de caza favorita, un venado. No cualquier venado, sino uno específico, el más grande y robusto que su padre le había prometido cazar. La orden fue dada con una arrogancia tan fría que hubiera helado la sangre de cualquiera que la hubiese escuchado. Era una prueba de poder, una forma de ejercer su dominio. El padre, a pesar de lo extraña y desagradable de la petición, partió a la caza. El sol comenzó su lento descenso, tiñendo el cielo de naranjas y púrpuras. Luego la oscuridad de la noche comenzó a envolver el llano, y el venado prometido no aparecía. Florencio, impaciente hasta la locura y con la furia desbordándose en su interior, se sentía burlado. Su ego inflado se sentía desafiado por la demora. Su cólera, esa chispa de maldad que siempre llevaba consigo, creció exponencialmente con cada minuto que pasaba. No podía tolerar que su deseo, por más absurdo que fuera, no fuera cumplido al instante. La maldad en su corazón burbujeaba, buscando, ansiando, una salida, una víctima que pagara por la frustración de su capricho. Cuando el padre regresó, agotado, cubierto de sudor y polvo, y con las manos vacías sin el venado prometido, la furia de Florencio estalló como un volcán en erupción. No hubo piedad en sus ojos, no hubo razonamiento en su mente, solo una rabia ciega que lo consumía por completo. Con un cuchillo afilado, un arma de caza que solía usar su propio padre, Florencio se abalanzó sobre él. El aire se llenó de un grito ahogado, un grito de incredulidad y terror,
que se perdió en la inmensidad del llano. Luego, el silencio, un silencio espeso y ominoso, el silencio de lo inconfesable. Allí, bajo el cielo indiferente del vasto llano, el hijo cometió el más horrendo y aborrecible de los crímenes: parricidio. No solo lo desvivió en un arrebato de ira descontrolada, sino que, en un acto de depravación aún mayor, una muestra de su alma completamente retorcida, extrajo las vísceras de su propio padre, intentando cumplir su capricho con lo que tenía a mano. Pero el acto no trajo satisfacción, no hubo regocijo, solo un vacío aún más oscuro y un horror que comenzaba a asomarse en su recién adquirido semblante de asesino. La noticia del crimen, aunque incomprensible en su brutalidad, inaudita para cualquier moralidad, no tardó en llegar a oídos del abuelo, el padre del hombre asesinado y el último vestigio de cordura en esa familia maldita. El anciano, con el corazón roto en 1000 pedazos y el alma desgarrada por el dolor insoportable y la indignación más profunda, no pudo soportar tal atrocidad. Él, que había visto crecer a Florencio desde su nacimiento, que había cargado en sus brazos a su hijo asesinado, presenciaría ahora la condena eterna de su nieto. El abuelo, con la voz temblorosa de una ira ancestral y una pena que superaba cualquier límite humano, pronunció una maldición eterna sobre Florencio, una condena que resonaría por la eternidad. No sería una muerte rápida, ni un descanso en la tumba. Sería una existencia de tormento perpetuo, una agonía sin fin. Lo condenó a cargar, por toda la eternidad, los huesos de su propio padre en un saco. No habría descanso para su alma, no habría olvido para su crimen. Sería un vagar sin rumbo, una carga física y espiritual. Para sellar el castigo, Florencio fue atado a un árbol viejo y retorcido expuesto sin piedad al sol abrasador del mediodía y a las inclemencias más brutales del tiempo llanero. Los perros de la finca, que antes lo temían y evitaban, ahora, como si sintieran la mancha de su pecado, se abalanzaron sobre él en una jauría salvaje, mordiéndolo, desgarrando su piel, infligiéndole un dolor inimaginable. Y para asegurarse de que el sufrimiento fuera completo, su abuelo, con un dolor inmenso pero convencido de la justicia divina, aplicó ají picante en sus heridas abiertas y sangrantes, una agonía ardiente que se sumaría a su tormento físico y mental. Florencio fue soltado de su atadura, pero su libertad era una cruel ilusión. Huyó corriendo, con la desesperación grabada en su rostro y los gritos de dolor saliendo de su garganta, el saco de huesos de su padre rebotando en su espalda, los perros rabiosos a sus talones y el ají quemando cada centímetro de su piel lacerada. Fue en ese preciso momento, en medio de la tortura más extrema y la desesperación absoluta, que comenzó a emitir un silbido peculiar, un sonido que, con el paso del tiempo, se convertiría en su macabra firma, el anuncio de su eterna y aterradora presencia. Su vida terrenal, tal como la conocíamos, terminó de alguna forma en ese momento de tormento, pero su existencia como espectro, como castigador de los viciosos, apenas comenzaba. Desde aquel día funesto, desde aquel acto abominable que manchó la tierra y el alma, Florencio dejó de ser un hombre de carne y hueso. Se transformó en el Silbón, una entidad errante, una sombra fría y condenada que vaga incansablemente por las noches eternas de los llanos venezolanos y colombianos. Su presencia se intensifica especialmente en épocas de lluvia, cuando la humedad densa y la oscuridad profunda son cómplices perfectos de su terror, envolviendo el paisaje en un velo de misterio y miedo. Su apariencia es tan vaga y elusiva como la niebla que se arrastra al amanecer sobre los campos. Algunos dicen que es una figura alta, desgarbada, esquelética, con una cara oculta por un sombrero de ala ancha que apenas permite ver sus ojos vacíos. Otros lo describen como apenas una sombra alargada y distorsionada, un eco visual, una presencia que se siente más que se ve, que distorsiona el aire a su alrededor. Lo único constante, lo que lo identifica sin lugar a dudas, es su silbido. Ese silbido no es un sonido cualquiera,
no es una simple melodía que se lleva el viento. Es una escala musical ascendente y descendente, una secuencia peculiar de notas que resuenan en el aire, do, re, mi, fa, sol, la, si. Pero lo verdaderamente escalofriante, lo que distingue a el silbón de cualquier otro espectro o leyenda, es la interpretación paradójica de su silbido. Si el silbido se escucha cerca, vibrando en tus oídos como si estuviera a tu lado, es una señal, contra toda lógica, de que el silbón está en realidad lejos, vagando a una distancia segura, y no hay peligro inminente para quien lo escucha. Es un sonido que, aunque inquietante, se lo lleva el viento, un aviso engañoso. Pero, si el silbido se escucha lejos, apenas un eco distante y etéreo en la quietud profunda de la noche, casi inaudible, tan tenue que dudas si lo has escuchado, o si ha sido tu imaginación. Entonces, esa es la señal inequívoca, el anuncio más aterrador, de que el silbón está peligrosamente cerca. Tan cerca que su aliento frío podría rozarte la nuca, que su sombra podría extenderse sobre la tuya, acechando a sus víctimas, preparándose para su macabra y horrible labor. Esta inversión de la percepción, esta paradoja de la distancia, es lo que lo hace tan aterrador, tan impredecible y tan mortífero. Quienes lo escuchan débil, rara vez tienen tiempo de reaccionar. El silbón no ataca al azar. Su furia no es indiscriminada. Sus víctimas preferidas son dos tipos de hombres, aquellos que reflejan los vicios que, quizás, lo llevaron a su propia condena. Primero, los borrachos empedernidos. Aquellos que, con la mente nublada por el alcohol, vagan sin rumbo por el llano, son blancos fáciles y vulnerables. El silbón se les acerca, sigilosamente, como una sombra que se desliza entre la noche. Si estas almas ebrias no logran reaccionar a tiempo, si no consiguen huir de su letal presencia, los ataca con una fuerza sobrenatural. Los golpea, los despoja cruelmente de sus huesos, que añade uno a uno a su macabro saco, y los deja sin vida en el camino, vacíos, una cáscara sin alma, una advertencia espeluznante. Es un castigo brutal por su irresponsabilidad, por su vicio que los lleva a la inconsciencia. Segundo, los hombres mujeriegos y libertinos, aquellos que han sembrado el dolor en incontables corazones femeninos, que han abandonado a sus familias sin piedad, que han roto promesas de amor y han traicionado la confianza, encuentran en el silbón a su juez más implacable. Se les aparece, a menudo en el umbral de sus propios hogares o en los caminos solitarios que solían transitar en sus aventuras nocturnas, para cobrar venganza por las lágrimas derramadas, por los corazones rotos que dejaron a su paso. Es un espectro que personifica la justicia del llano, castigando la infidelidad y la crueldad en el amor con una ferocidad inaudita. Los encuentros con el silbón son variados, pero siempre culminan en un terror que paraliza hasta el alma más valiente. En la noche cerrada y solitaria, un peón llanero, con la respiración pesada por el cansancio y la mente algo obnubilada por las copas de aguardiente, regresa a su rancho después de una noche de parranda. Escucha un silbido lejano, apenas audible. Sonríe, aliviado, pensando que el peligro, si es que lo hay, está lejos. Pero el silbido se hace más y más débil, casi imperceptible, un susurro fantasmal. De repente, una figura alta y esquelética se materializa justo delante de él, emergiendo de la oscuridad como si fuera parte de la propia noche, revelando el verdadero horror de la cercanía. El corazón del hombre se detiene. En el silencio del hogar, a veces, el silbón se atreve a violar la santidad del hogar. Se desliza por las rendijas de las ventanas o por las puertas entreabiertas de las viviendas solitarias. Si encuentra su macabro saco de huesos en el suelo, lo vacía con un ruido sordo y se dedica, con una paciencia aterradora, a contarlos, hueso por hueso. Si alguien en la casa lo escucha, si reconoce el sonido inquietante de su silbido o el tintineo seco de los huesos chocando entre sí, es señal de muerte inminente para uno de los ocupantes. Y bueno, en ocasiones no busca huesos, solo se lleva el alma de aquellos que osan escucharlo con demasiada claridad, sin poder reaccionar. El castigo del pecador, en una noche de luna nueva, un hombre conocido en toda la región por su crueldad innata y por sus múltiples amantes, regresa a casa después de una de sus habituales escapadas.
El silbido, al principio distante, un simple eco en la lejanía, comienza a acercarse de forma aterradora, volviéndose fuerte, agudo, penetrante, hasta que le perfora los tímpanos. El hombre siente un frío glacial que le recorre la espina dorsal, un miedo primario que nunca antes había experimentado. Intenta correr, pero sus piernas no responden, paralizadas por el terror. La figura se materializa, alta y amenazante, y el último sonido que se escucha en la quietud de la noche es el crujido seco de huesos, añadiéndose a la macabra y eterna colección del Silbón. La leyenda del Silbón es mucho más que un simple cuento de fantasmas diseñado para asustar a los niños en las noches de tormenta. Es un recordatorio sombrío y brutal de que la crueldad humana no queda impune, de que los pecados más oscuros, especialmente aquellos contra la familia y el amor, tienen un precio que no se paga en vida. Es una advertencia para aquellos que abusan de su poder, que son egoístas hasta la médula y que lastiman a otros sin el más mínimo remordimiento. Su silbido, esa extraña y escalofriante melodía que engaña a los sentidos y juega con la mente, es una invitación a la muerte, una condena silenciosa que sigue resonando en los vastos llanos, esperando pacientemente a su próxima víctima. Su figura es un símbolo eterno de la justicia macabra, de la venganza implacable que no olvida y que nunca, jamás, se detiene. Él sigue caminando. El silbido de El Silbón sigue resonando en las noches más profundas, esperando a los borrachos, a los mujeriegos, a los desalmados. ¿Te atreverías a caminar solo por el llano cuando el sol se ha ocultado, cuando la oscuridad es total? ¿Reconocerías su silbido a tiempo o te atraparía en su juego mortal? Si este viaje a la oscuridad, al castigo eterno y al terror del llano te ha helado la piel hasta los huesos, no olvides suscribirte a Animaterror para no perderte nuestras próximas inmersiones en los abismos del miedo. Dale me gusta si te atreves a compartir este escalofrío con tus amigos y activa la campanita para que seas el primero en saber cuándo el terror acecha de nuevo en nuestro canal. Comparte tus propias experiencias, tus miedos más profundos o tus interpretaciones de El Silbón en los comentarios. ¿Crees que su silbido te avisaría a tiempo o te atraparía en su juego mortal de engaño y terror? Hasta la próxima pesadilla. Mantente alerta y escucha con atención los sonidos de la noche.